Halo Sobat Sehat, kali ini kita akan bahas cara alami untuk membantu meredakan gejala flu dan batuk dengan terapi akupresur. Akupresur adalah teknik pengobatan tradisional Tiongkok yang menggunakan tekanan jari pada titik-titik tertentu di tubuh untuk merangsang aliran energi atau qi, meningkatkan daya tahan tubuh, serta membantu proses penyembuhan secara alami tanpa jarum seperti dalam akupuntur. Nah, manfaat dari terapi akupresur untuk khusus gejala flu dan batuk itu sendiri, yang pertama adalah mengurangi hidung tersumbat dan sakit kepala, melegakan pernapasan, mengurangi potensi batuk, meningkatkan sistem kekebalan tubuh, dan memberikan rasa nyaman dan relaksasi. Nah, tujuannya adalah untuk meredakan gejala secara alami, membantu tubuh pulih lebih cepat, kemudian menjadi pendamping pengobatan medis tanpa efek samping berlebihan. Untuk melakukan terapi akupresur, kamu hanya membutuhkan jari tangan, khususnya ibu jari atau jari telunjuk. Terapi komplementer yaitu terapi akupresur. Titik yang pertama yaitu titik Kintang atau MHN3, terletak di tengah-tengah antara kedua alis. Manfaat untuk menenangkan pikiran dan sistem saraf, mengurangi sakit kepala akibat sinusitis atau pilek, kemudian membantu relaksasi dan tidur lebih nyenyak. Cara stimulasi dengan menekan lembut dengan ujung jari sambil bernapas dalam selama 1-2 menit. Yang kedua titik Yingxiang atau L120, terletak di kedua sisi hidung, tepat di lekukan pinggir sayap hidung. Manfaat untuk melegakan hidung tersumbat, meredakan sinusitis dan pilek, kemudian membantu membersihkan saluran nafas. Cara stimulasi, gunakan ujung jari untuk melakukan tekanan memutar di kedua sisi hidung selama 1-2 menit. Yang ketiga, titik Hegu atau L14, terletak di punggung tangan di antara ibu jari dan jari telunjuk. Manfaat untuk meredakan sakit kepala dan demam, meningkatkan imunitas tubuh, melancarkan energi dan mengurangi rasa tidak nyaman saat flu. Cara stimulasi dengan menekan kuat dan pijat melingkar pada titik ini selama 30 detik sampai 1 menit di tiap tangan. Titik yang keempat yaitu titik Taiyuan atau LU9, terletak di pergelangan tangan bagian dalam di bawah ibu jari persis di atas nadi. Manfaat untuk memperkuat paru-paru, membantu mengatasi batuk dan sesak napas, kemudian meningkatkan fungsi pernapasan secara keseluruhan. Cara stimulasi, tekan ringan hingga sedang dan tahan selama 1-2 menit di setiap tangan. Titik yang kelima yaitu titik Susantli atau ST36, terletak 4 jari di bawah lutut, 1 jari dari tulang kering. Manfaat meningkatkan daya tahan tubuh, memberikan energi tambahan saat tubuh lemas karena flu, kemudian membantu proses pemulihan secara keseluruhan. Cara stimulasi, tekan atau gunakan bola akupresur di titik ini selama 1-2 menit di tiap kaki. Nah, ini beberapa referensi bagaimana terapi akupresur ini efektif pada beberapa nyeri. Nah, langkah-langkah untuk melakukan akupresur ini untuk mengatasi flu dan batuk. Yang pertama, cari posisi yang nyaman. Bisa dengan duduk tegak atau berbaring dengan santai. Titik pertama, kita menekan pada titik Kintang yang berada di antara kedua alis selama 1-2 menit. Selanjutnya, di titik Yingxiang, terletak di kedua sisi hidung, lakukan gerakan melingkar.
Ketiga, titik hegu di antara ibu jari dan telunjuk. Yang keempat, titik taiyuan yang berada di pergelangan tangan bagian dalam. Berikutnya titik yang kelima yaitu titik Susanli atau ST36 terletak 4 jari di bawah lutut, 1 jari dari tulang kering ke arah luar. Setelah melakukan terapi akupresur, perhatikan apakah ada perbaikan pada gejala, seperti hidung terasa lebih lega atau batuk berkurang. Nah, kemudian catat respon tubuh dari hari ke hari, evaluasi apakah perlu dilakukan lebih sering atau dikombinasikan dengan istirahat yang cukup dan gizi yang baik. Itulah dia teman-teman cara mudah melakukan terapi akupresur untuk meredakan gejala flu dan batuk. Semoga informasi ini bermanfaat dan bisa kamu praktekkan langsung di rumah. Salam sehat.